Hello guys. Appíngém kumríksudung Anju Mili YouTube channel sopé. So, silo ratipa ratipapé video banaidung, field gídung. Odokké field sok obostangé aima, asi émdo aipé bottakang, mane podoré bottakang. Odok légapé dungnam sin aipé dukpamaye dungnam singom, odokké supak long jump sungko singom asi. Odokké kato guys, field sé gura dung. Odokké ako akopé gíkum siyon dubo. Ako video dé skip mapé katíl lunang, asi majodi sok apé silo duggejika. Odokké guys, kato mémké mane botor dé kapé mona létujika ngoluké long jump sumkosém. Silo tu long jump sumpangi majo. Émpidaggom asisém lapakpé émna pakurko langge kuna okai língna dung asisém. Mane rule kani língna dung. Kato asisé kapé mon métujika ngoluké long jump sumkosém. Ako pisbela dé tu sumpai mane botoré aikumílo. Pína dongkumílo émpina. Bím supagua asilo lapak sulubona ngoluk party dé. Bulu kandung kokírídé, odokké ngo lapak dung mane. Kato. Amdangém lekandang mane jega sé. Édémpé obostangém mona létung botor dé mane, mémké botor dé. Aipé bottakang mane podo dé. Odokké bím kato lecture marindung mane ngokké tukpang namdém mane okai gitpang namdém na asi rule kani nung namdém. Bí aipé demali aina mane supotina dung ngom. Aipé dukjora, aipé sumjora, eibar hobo ebo émdak, odokké lupésulama. Supangmíng ilo sé field somíng dukjo pajoda, odokké olokké doidém luguma. Botor ba kapé song, Bhogoban bí ba kapé rutak song ngolum, ali alag dé kapé ba iye song, lupésulama. Bhogobanké doiné. Tothapiyo har manima. Odokké guys, ngolu party dé duglen tobo, mane duglet tobo, odokké video rubiné katoma. Appíngé tu ekiyopé dungna dungai ngoluké group dé. Botor daor dak. Odokké dungna dungna dak. Odokké kato. Kapé mane duglet ge kuna. Warmang mol dungku, long jumpém silo tu sumpangima. Odokké rimik jimikpé ajong aroné podongé odak. Tothapiyo ngolu silo mane tani kírídé gí sutonam. Lomna giyang kuma dé podo jusudaggom mane okai ajoko émpé dupona émna dakpakna dung. Odokké élém kato aniko dungna dung bulu. Bulu mane boholné field okai ém dungna dung mane. 200 meter track ma 400 meter dém dungna dung. Botor aimana speed binama. Odokké guys, noluké mane kapé idu hong kinma preparation, ngoluké preparation isim pona idu pona édíko mane interview dé anen dujika, édíko botor sé tu ainamé kato kumabo, 3 hoptang kopé iyebo, mane botor ainam ku kamabo, podong otil dung. Noluk jega dé kapé idun, comment do lubina. Odokké guys, appíng aiyopé dungnang, 19 tarik do sékké sékké dujika Majuli sokké, ngoluké dung Majuli, mane Majuli ko konang, édíko dujika ko kírí dokké tu November dokké konang tu 19 tarik dolo dubo émna kindabo 19 dolo, odokké 21 dolo. Odokké 21 tarik dosin dung, ngoluké Majuli district sokké konang kírí dokké. Odokké belek belek district dokké édílo dujika comment do lubisulang. Odokké appíng ngomsin kumlík binang aiyopé binalang kamna okka nolumsin. Kumlík dung aiyopé bilang odok silok video do so abo odokké like, share, subscribe appíng aya bilang.